Lferḥ d ameqqran ad nuɣal akka ɣur-wen deg uḥric wis sin n tedwilt-nwen tacerɛit taṣebḥit n wass n lǧemɛa, akka yid-wen alammi d ttnaṣfa n wass. Mazal-it dima yid-wen Ccix Burbiya Ɛebderreḥman i d-yettarran akka ɣef yiseqsiyen-nwen, si notre téléphone n Tizi Uzzu llin i lmend-nwen i wakken ad d-tefkem iseqsiyen-nwen, dima ulac 26 22 90 41 44, ad tsiwel amenzu deg uḥric-agi wis sin. Alo, axir. Alo? Axir a weltma. Lxir, zemreɣ ad seqsiɣ ccix? Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya, weltma, efk-d aseqsi. Ṣaḥit. Zemreɣ ad s-iniɣ ccix, sɛiɣ yelli. Tusa-d tmeddakelt-is ɣur-s. Donc, teǧǧa-tt deg uxxam, mi teǧǧa-tt deg uxxam, truḥ ad d-tawi lgaṭu n tḥanut. Donc, terra-yas deg fauteuil-nni, mi d-tuɣal s axxam, tufa la poudre sufella les fauteuils, la poudre blanche, d tacebḥant. Sufella les fauteuils, tessenṭeḍ-asen akk di leḥyuḍ, sufella n ṭṭaq n texxamt-is. Donc, tessared ṭṭaq-nni, les fauteuils-nni tesfeḍ-iten kan d aṣfar. Xaṭer wa les fauteuils tura mačči d ayen ara tessirdeḍ. Donc, a ccix, attan tura yelli tebbehba. Teqqar tura ttɣimiɣ kan s les fauteuils-nni. Axxam-nni tekkes-d ayen tekkes, kullec tesɛedda deg ucifur. Meɛna tura, mačči di ddunit ay tella. Neɣ tura tefkeḍ nnaṣiḥa a ccix, leɛnaya-k. Attan tebbehba dayen tfukk. Txemmem kan fell-asen, icba-as ɣer qeddam deg iceṭṭiḍen-is. Ɣef ma tersa aceṭṭiḍ yedda-d la poudre-nni, ma tersa les draps tedda-d la poudre-nni, tura lḥaṣun ur ẓriɣ amek ara xedmeɣ. Ulac aɣilif a weltma, qqim-d akka yid-neɣ. Berra usawaḍ ag Fiqna Sliman. Eǧǧ-d uṭṭun n tilifun n radyu, uṭṭun n radyu, n tilifun ma weltma. Ad neṭṭef asiwel nniḍen dima ɣer 026 22 90 41 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir? Alo. Axir a weltma? Axir. Axir d rrbeḥ, aseqsi-im? Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef yiwet n tmeṭṭut. Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya, efk-d aseqsi, seqsi kan ṛṛadyu-nnem a weltma, ulac aɣilif. Alo? Tella yiwet n tmeṭṭut, kan, ccɣel d tamuḍint, tettess ddwa la tension kan. Acḥal aya ur tettuẓum ara. Tura aseggas-agi-ni tebɣa ad tuẓum. Aǧhad teǧhed, tesɛa ṣṣeḥḥa, tleḥḥu, ccɣel paralysie kan, yiwen n lkuti, la droite. Ddwa-ines, yeɛni, la tension kan. Tebɣa ad tuẓum aseggas-agi, nebɣa ad nẓer est-ce que iǧuz neɣ ala. Tanemmirt a weltma, qqim-d akka yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, ar deqqal ad tesleḍ i tririt ɣef useqsi-agi-nnem. Asiwel nniḍen, dima ɣer 026 22 90 41, 026 22 90 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir? Ma yella usiwel a Sliman, ad t-id-neṭṭef srid, neɣ nruḥ srid ɣer iseqsiyen i d-neǧǧa deg uḥric amenzu a ccix. Dɣa, weltma-tneɣ tefka-d aseqsi a ccix deg uḥric amenzu, tenna-k, win ad yekksen idammen di Remḍan, tenna-k, ma ilaq ad ikemmel ad yuẓam, neɣ ad t-yečč a ccix, ur t-yeqḍu. Tagi d tamsalt, yeɛni, tefṣel di ddin-nneɣ, axaṭer yusa-d yiwen n lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, belli nnan-d ṣṣaḥaba, احتجم الرسول وهو صائم. Iḥtajama-yagi, ɛla kulli ḥal, yella awal fell-as ar imusnawen, Walakin ad nawi ṛṛay, yeɛni, yellan deg-s lyusr, belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yekkes-d lḥiǧama, mu qqaren, yeɛni, idammen akkenni, u yuẓam. Idan ad d-tekkes idammen, yeɛni, ulac fell-as. Maɛlic, yeɛni. Aseqsi nniḍen, weltma-tneɣ tenna-k a ccix, briɣ safi 4 snin ayaki, 4 iseggasen, tenna-k, uɣalen-d bɣan ad yi-rren. Tenna-k, ḥukm ccerɛ di temsalt-a. Tagi, lḥaǧa-agi n uberru akked lmirat, yettiwɛir wakken ad tent-nfeṣṣel di, amek i qqaren, deg umaṭṭaf-agi n Radio Tizi Uzzu. Ɣef ayɣer? Xaṭer tura, matalan, nettat tenna-d briɣ. Ur neẓri ara acḥal iberdan i s-ibra. Hal tara yebra s yiwen ubrid, mbeɛd yebra-t wis sin, mbeɛd wis tlata truḥ à la justice, donc trois fois. Ur neẓri ara. Xaṭer neẓra belli nekkni, belli ma yella yiwen ubrid kan i s-yebra, akka, u truḥ directement, amek i qqaren akka, juge de paix yeffeɣ-d lkarṭa n uberru, yak akka, yiwen ubrid, yeǧuz ad yuɣal ar ɣur-s, ad iɛawed ad yexdem ɛaqd min jadid. Ad s-d-iɛawed ccuruṭ-ines, s lmahr, s ccuhud, s lfatiḥa, ad yuɣal ad imarki iman-is à la mairie, l'acte, tout, ad iɛawed kullec min jadid. Yeǧuz ad tuɣaleḍ ar tmeṭṭut i tebriḍ, après des années, akka, yuɣal ar ɣur-s, maɛlic. Ma walan belli kem i d-iqqar Rebbi Lqur'an Karim, yeɛni, ma walan ad mṣalaḥen, xlaṣ uɣalen, ndemmen i sin, u zemren ad kemmlen akkenni tudert-nsen, ulac acu yemenɛen annect-agi di ccreɛ, ulac. Ḥaǧa lmaneɛ lwaḥid, ma yella yebra-yas tlata iberdan, ur teqqim ur tezwiǧ ara. Ccerṭ, bien sûr, ur teqqim ur tezwiǧ ara. Axaṭer ma yella tezweǧ u yebra-yas tlata iberdan, ur tezweǧ akked yiwen, mbeɛd yebra-yas akka, ur msefhamen ara akked wis sin-nni, mbeɛd yebɣa ad yuɣal ar ɣur-s amezwaru, wagi yeǧuz. Axaṭer Rebbi d-iqqar di Lqur'an Lkarim, surat Lbaqara, الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. فإن طلقها، lmeɛna-s tis tlata, فإن، fa-agi yeɛni lfawr, yeɛni beɛd. Yeɛni, فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Rebbi yenna-d ma yebra-yas tis tlata, ur yeǧuz ara, alamma kan tɛac akked yiwen nniḍen, akka, texdem axxam, mbeɛd yebra-yas wis sin-nni, mbeɛd yebɣa ad yuɣal ar ɣur-s amezwaru, wagi yeǧuz. Donc, nekkni dagi llan deux cas. Ma yella ur s-yebra ara tlata iberdan, tameṭṭut-agi teqqim deg uxxam-is, yebra-yas yiwen ubrid neɣ sin, neɣ yiwen ubrid, mbeɛd teffeɣ-d lkarṭa-agi n uberru, wagi yeǧuz ad yuɣal ar ɣur-s, walakin ad iɛawed ad yexdem ɛaqd zzawaǧ min jadid. Ma yella tlata, atan nefka-d ccerṭ-ines. Aseqsi nniḍen a ccix, weltma-tneɣ tenna-k yemma tesɛa le cancer de sein, ccix, tenna-k texdem la chimiothérapie, tenna-k ma yeǧuz, ma ilaq tuẓam neɣ xaṭi. Tazwara ad tt-icfu Rebbi, ncallah. Ncallah, ad icfu Rebbi akk imuḍan, ad d-ifk Rebbi ccifa-ines s lɛejlan. U ncallah wid, yeɛni, i yebtala Rebbi yefka-yas-d akkagi, ncallah, aṭṭan, ncallah ad yili di lmizan n lḥasanat, ncallah, amek i d-yenna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d kul ḥaǧa ay iḍurren tafekka n umdan, yeɛni, yenna-d ula d asennan, asintun, yenna-ak yesɛa laǧer ma yeṣber fell-as. Wali kan mliḥ. Ma yella d asennan ak-intun, Rebbi sebḥanu ak-yefk laǧer-ines. Laǧer n ṣṣber, u laǧer xaṭer yettuca lkor-nni i k-d-yefka. Xas akken d Rebbi i t-id-yefkan, walakin ṛṛeḥma n Rebbi sebḥanu, yenna-ak ula d asennan ak-intun, ma yella lɛebd yeɛni yeṣber, yenna-yas wagi d Rebbi i iraden akka, Rebbi sebḥanu ad s-yefk laǧer fell-as, ncallah laǧer-ines meqqer ɣer Rebbi sebḥanu. Ama aṭṭan tura yekfa awal deg uḥric amezwaru, nenna-d belli ma yella tameṭṭut-agi tenna-d atan tehlek, yeɛni, u yelzem ad tečč i wakken ad tesɛu, yeɛni, la force, i wakken ma txeddem la chimiothérapie-agi, ur teṭṭurru ara, ad tečč-it. Ad tečč-it. Ma yella twala belli-k, yak akka, tesɛa tazmert, yeɛni, tesɛa, yeɛni, tezmer, ad tuẓam-it. Ma yella ur yesɛi ara, ur icudd ara ar wuṭṭan. Maɛlic wagi. Aseqsi nniḍen, weltma-tneɣ tenna-k truḥ-d ɣur-s tmeddakelt-is a ccix, truḥ, mi teffeɣ ad d-tawi lgaṭu i tmeddakelt-is, tenna-k mi d-tuɣal teqqel-d s axxam, tufa-d une poudre blanche ɣef ifutayen a ccix, tenna-k seg wass-nni yelli tehlek. Neṣṣeḥ uqbel ad nǧaweb tagi, yeɛni, ma d abina tagi ad d-tsawel, i wakken ad s-nessefhem yelli surtout. Yeɛni, ad nehder akked, yeɛni, s tilifun mliḥ, i wakken ad s-nekkes ccek, ad s-nekkes kada, i wakken axaṭer wagi d lehlak tani, ad nawal mara psychique ur iḥellun ara akka, mačči s ddwa neɣ acu, atan tagi ad d-tsawel, ad d-tuɣal ad d-tsawel, ad s-fken numéro, ad nehder akked yelli-s mubacaratan, i wakken ad s-nekkes kan, yeɛni, aɣbel-agi tesɛa. Ama min ḥayt ccreɛ n Rebbi sebḥanu, nekkni ur nbennu ara timsalin ɣef ccek, ɣef ḍḍen. Balak wagi, balak ukan la poudre-agi, ad k-yeḍru annect-agi, abadan. الضار هو الله، والنافع هو الله. Ala Rebbi i yeṭṭurrun, ala Rebbi i yettenfaɛen. Axxam anda umnen medden s Ṛebbi sebḥanu, ulac acu ad ten-innalen. La la poudre-agi, wala hum yaḥzanun. Ad teqqim ɣef ufutay-agi, ma yella d wagi yettumsin i yumes, ad tekkes akkinna ayen yumes, hada ma kan. Ad teqqim fell-as, ulac walu fell-as. Ulac acu ad tt-yaɣen, ilaq ad s-nekkes akk ayen yellan akkagi, axaṭer d Ṛebbi i yettḍurrun. Ala Ṛebbi, Ṛebbi ur yettḍlam ara. Ur yettḍlam ara lɛebd. Ṛebbi ur yettḍlam ara mitqala, amek qqaren, ḥabbatin min xardalin. Fa lɛebd ilaq ad iɛic, ad yettidir s ccukuk, s ḍḍunun. Wagi min cciṭan. Wagi min cciṭan, d cciṭan i irennun. U Ṛebbi sebḥanu yeqqar-d: "Liyuḥzina alladhina amanu." Daymen qqareɣ-d laya-agi, axaṭer yebɣa ad ɣ-yesseḥzen, yebɣa ad nili daymen nesɛa ugur, cciṭan. U Ṛebbi yeqqar-d di Lqur'an Lkarim: "Inna ḍḍanna la yuɣni min lḥaqqi cay'a." Inna ḍḍanna la yuɣni min lḥaqqi cay'a. U aṭas anda Ṛebbi yeqqar-d: "Ijtanibu kathiran min ḍḍann." Akk ḍḍenn i tesɛum, kkset-t akkinna. Ijtanibu, wagi ihedder-d ɣef lmuminin. Qad ur tesɛum ara ccek. Ad tebduḍ balak winna, balak ixdem-iyi kada, tuɣal ad tettɛiciḍ deg uxxam-ik s ccek, ad yuɣal k-ickecem kada, tuɣal ur tettaṭṭaseḍ ara ula deg yiḍ, ad tuɣal ula targit, targit ad k-issexlaɛen kada. Annect-agi irkul, yeɛni, min cciṭan, nekkni ddin-nneɣ, lḥemdullah, d Ṛebbi sebḥanu, asmi i d-yusa ddin-agi, justement, wakken ad ikkes akk-agi umuṛ-agi, ad nettkel kan ɣef Ṛebbi, d Ṛebbi, ncallah, i d-yettaken nnfeɛ, i d-yettaken ḍḍer, yiwen ad yedɛu Ṛebbi, ncallah, ad s-iruḥ akk annect-agi. Ncallah, a Ccix, wadi Ṛebbi yecfa s lɛezz n imuḍan-nneɣ anda ma llan, weltma-tneɣ nniḍen, nek tella yiwet tmeṭṭut tehlek, a Ccix, nek s ddwa la tension, nek twilef ur tettuẓam ara, nek aseggas-agi teǧhed ciṭṭaḥ, tebɣa ad tuẓam, a Ccix. Hiya fi lḥaqiqa, tagi tcudd ɣef yiseqsiyen i iɛeddan. Tura, maɛlic ad d-neswuri awal nniḍen, wagi ur d-nenna ara tani tura win ihelken akkagi cwiya kan amek i qqaren ad iruḥ ad yečč di Remḍan, yeɛni, Remḍan yesɛa lqadasa-ines, yesɛa azal-is, qqaren-as taxatemt n Remḍan. Win iwalan izmer ad yuẓam, ad yuẓam. Walakin yella ḥaǧa nniḍen tani, ula ma yuẓam ad d-nini lḥaǧa nniḍen. Ma ur yezmir ara di la journée-nni, iwala belli qrib ad yeɣli, ad t-yečč. Ad t-yečč, yekfa uɣbel fell-as. Wagi ur t-yettkemmil ara, ur yettkemmil ara la journée-nni. Aṭas nwan belli ma tebdiḍ ilaq ad tkemmleḍ. Abadan. I win atan, matalan, yiwen n lxedma, atan ixeddem d uxeddam, u hedren-d fell-as imusnawen. Nnan-d aql-ik deg yiwet n lxedma anda iṭij bezzaf kada, mbeɛd yeɛni yekkaw lɛebd-nni. Ukan ur yetteswa ara cwa n waman, izmer ad yemmet. Ad isew aman. Ar imusnawen irkelli bil ijmaɛ. Ad isew aman, ur yettmettat ara. Mbeɛd ma yebɣa ad ikemmel, ad ikemmel. Ma yella ilaq ad yernu ad yečč, i wakken ur yettmettat ara daɣen, ad yernu ad yečč. Ɣef annect-agi, weltma-tneɣ-agi, ad tezwir, tenna-d tezmer, twala iman-is tezmer, ur tt-iṭurru ara. Ad tebdu, ad tuẓam. Ma twala iḍurr-itt, ad tečč-it. Hada ma kan. U ad tfeddi fell-as. Ncallah, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Yella usiwel nniḍen. Alo, ṣbaḥ lxir. Axir a madame. Axir a weltma, seqsi. Maɛlic, ad seqsiɣ ccix. Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya. Ad d-seqsiɣ ɣef gma, ixeddem di ṣṣeḥra. Bɣiɣ ad s-iniɣ, ini-k ur zmireɣ ad uẓameɣ, ccɣel di Ḥasi Msaɛud, ur zmireɣ ad yuẓam. Ṣafi, tura ad ẓreɣ amek ay yexdem, est-ce que ad t-id-yerr, ma d-yas ad t-yerr, neɣ anta neɣ asteqsi wis sin. Ɣef weltma, ur Remḍan useggas iɛeddan, ur terra ara Remḍan-is. Terra-t, yeqqim-as-d yiwen n nnhar, ur terra ara. I tura amek ad yezmer ad texdem? Daɣen-nni, anda nneɣ asteqsi wis tlata. Ɣef tin yenɣan tameṭṭut-is. Ccɣel tarrawt, ɣef tin yenɣan tameṭṭut-is. Ad yenɣ tameṭṭut-is. Yenɣa tameṭṭut-is, yenɣa-tt. Ccɣel arraw-is qrib semḥen-as i lkul, yiwet si yessi-s ur tsemmeḥ ara. Axaṭer acu yenɣa-tt di lbaṭel, ur tt-yenɣa ara, zeɛma yettales ssna, yenɣa-tt di lbaṭel. U tura bɣiɣ ad ẓreɣ amek tin ur nluɛa ara baba-s ur tsemmeḥ ara. Xas akka yeffeɣ-d si lḥebs, iɛawed zzwaǧ, semḥen-as akk warraw-is. Ur d-iḥewwes ara f yessi-s, ur d-iḥewwes ara f yessi-s, fell-asent amek ttilint, ur d-iḥewwes ara. Ih, bɣiɣ ad ẓreɣ amek. Acu ɣil yeqqim-d akka yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, a weltma. Ar teqqal ad tfeḍ i tlilit, ḥedd nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen. Dima 026 22 90 41, ula 26 22 90 44, yella usiwel nniḍen. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir. Alo, axir a weltma. Axir a weltma, ça va? Labas, lḥemdullah, seqsi. Axir a ccix. Axir, lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ, yiwen iɛawed timeqbert i yemma-s. Mbeɛd, yessečč ara ṣafi, ṣṣeḥḥa-ines, tɛerfem waḥed 39 sna. Mi yessečč ara akk, yessečč kan atmaten-is, yessečč xwali-s, d ayagi. Daɣen, iqeṭṭeɛ lɛalaqa gar uxxam-nsen, ṣafi zik yettruḥu ɣur kulli. Waqila yecṭaḥ lmackel kan ki gar baba-s, ṣafi baba-s d amɣar, 90 sna. Mbeɛd yezɛef, tameṭṭut-is tezɛef. Après, yessiwel-asen uxxam, ṣafi yenna-yasen, di ṭṭal, yettruḥ ara baba-s, baba-s d amɣar, acu ad d-iruḥ bac yeḥbes yettruḥ ara baba-s. Tanemmirt a weltma. Ruḥ di lehna. Ma yella usiwel a Sliman, ad t-id-neṭṭef srid. Ulac, ad nruḥ ad neɛreḍ ad nerr ɣef iseqsiyen i d-neṭṭef a ccix. Tenna-yak, xuya ixeddmen di ṣṣeḥra, yella usiwel. Dɣa ad t-id-neṭṭef kan, asiwel-agi. Alo, axir. Alo. Axir a weltma. Lxir fell-awen. Nekkini aseqsi-inu, sɛiɣ tamɣart, tura tesɛa 90 sna. Tettuẓum ayen iɛeddan, tettuẓum. Beṣṣeḥ, leɛwam-agi ineggura, taweḍ akka deg lǧihatin n 12, ad d-tessuter lefṭar, ad d-tessuter cwiṭ lqahwa. Mbeɛd mi tt-id-tesmekta, ad s-iniɣ belli d Remḍan. Mbeɛd ad tkemmel ad d-tini nekk ur zmireɣ ara ad ččeɣ Remḍan. Est-ce que sɛiɣ le droit ad tt-id-smektayeɣ? Oh, coupé. Yegzem usiwel, nefhem-d aseqsi-im, qqim-d akka yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Dɣa aseqsi i d-neṭṭef zgelli a ccix, nek, gma ixeddem di ṣṣeḥra, di Ḥasi Mesɛud. Akka. Yenna-yak, yezmer ad yuẓam, yenna-yak amek ad yexdem a ccix. Tura ilaq ad ifhem yiwen belli win ixeddmen cwiya n yiṭij ilaq ad yečč, wa illa ṣṣeḥra akk ad sen-neftu syagi ad teččen. Wa ur d-nnan ara akka, ilaq ad ifhem yiwen. Tura, tazmert n yiwen, ad nruḥ akk ṣṣeḥra. Tura, tamsalt-agi, si zik, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettuẓam di ṣṣeḥra n Sɛudiya, meɛrufa, cibh lǧazira lɛarabiya, 45 degrés. Ulac même pas les climatiseurs. Tura atan yiwen yettuẓam, illa ttawil, illa nagla. Yeɛni, wagi ilaq yiwen, sin akka kan ur zmireɣ ara. Ma yesɛa kan ma yella aṭṭan, ma yella d aṭṭan i yesɛa, annu-yas iṭij, wagi atan iban d aṭṭan i d ssebba, mačči d iṭij-nni. Axaṭer ukan yeẓra Rebbi subḥanahu ur yettizmir ara, ma yella iṭij ur t-id-yettak ara Remḍan-agi. Yettkellif ala lɛibad. Ur yettkellif ala lɛibad-ines. Rebbi subḥanahu yenna-d yefk, netta i d-ixelqen tazmert, tafekka n linsan, le corps, netta yeẓra acḥal ay yezmir, yeẓra lweqt, yeẓra kullec. U rnu llan ttawilat. Ad nernu ad d-nini annect-a. Llan ttawilat di lweqt-agi. Donc, wagi ad yuẓam. Wagi d wiyaḍ nniḍen i yellan di ṣṣeḥra ad uẓamen. Am nutni, am ṣṣuḥaba i yuẓamen di ṣṣeḥra. Walakin ma yella ur yezmir ara n ṣṣeḥ, amek i d-nenna. Tani, nenna-d belli katan yiwen ad yekkaw kada, wagi dagi netta i yeẓran iman-is. Kul yiwen yeẓra iman-is. Tamsalt-agi teɛna nniya. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ma iwala belli ur yezmir ara ad t-yečč, akka s-nini i gma-s-agi. Aseqsi nniḍen n weltma-tneɣ, tenna-yak weltma terba aseggas iɛeddan, tenna-yak terra ayen i terra, yeqqim-as-d ubbas a ccix. Ma yella wass-agi d-iqqim ur terra tara, testehza, ad terr, ma yekfu Remḍan, u ad ternu ad tṣeddeq fell-as yiwen wass, ad tessečč yiwen umeɣbun. Akka texdem. Aseqsi wis tlata, dima n weltma-tneɣ, tenna-yak, argaz i yenɣan tameṭṭut-is, tenna-yak semḥen-as akk warraw-is, ala yiwet yelli-s, tenna-yak segmi d-yeffeɣ si lḥebs, ur yesteqsa fell-asen, iɛawed zzwaǧ a ccix, ḥukm ccreɛ di temsalt. Tura timsalin am tigi, d timsalin i d-nenna zgelina. Mačči s umaṭṭaf-agi i nezmer, axaṭer déjà timenɣit, ma yella di lbaṭel n ṣṣeḥ. Wagi, ma mumkin ad s-semḥen irkelli, as-k-isemḥ-as Rebbi subḥanu. Rebbi qal: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه نار جهنم خالدا فيها وغضب عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Walakin acḥal? Tamezwarut ad t-icem ar times, tis snat ur d-isufuɣ ara, tis tlata yerfa fell-as, tis rebɛa ileɛn-it Rebbi subḥanu. Ugad-agi, mačči kan d arraw-ik neɣ d tameṭṭut-ik i k-isemḥen, ala, Rebbi subḥanu ak-yeqqar tesɛiḍ yiwen leɛtab di times ur d-tetteffɣeḍ ara, Rebbi yerfa fell-ak, u, yeɛni, mačči kan ur nezmir ad nǧaweb ɣef yelli-s neɣ kada, ilaq ad nǧaweb ɣef igad irkelli ay ixedmen taxeṣṣart-agi, taberkat-agi, tagi ur yettsemmiḥ ara Rebbi win ay yenɣen, win ay yesruḥen tarwiḥt di lbaṭel. Wagi d leḥram, d lkabira. Armi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam s-nnan: ما هو أكبر الكبائر؟ Lḥaǧa ur k-yettsemmiḥ ara, ini-as: الإشراك بالله وقتل النفس. قتل النفس tettas-d mubacaratan mbeɛd win ay ixedmen i Rebbi acrik, akken i d-tettas win ay yenɣen amdan di lbaṭel. Ula ma, u kif kif, amdan, bac ur yefhem ara yiwen d ineslem neɣ mačči d ineslem, amdan di lbaṭel, Rebbi yeqqar-d: ومن يقتل نفسا بغير حق. Yeqqar di laya-nni, أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Ṛebbi amzun yenɣa akk imdanen. Iwakken ad iḥerz Ṛebbi tirwiḥin n yimdanen, yerra annect-agi d yiwet ur yettsemmiḥ ara Ṛebbi fell-as. Tura ayen yeḍran, yeḍra, yak akka. Yeqqim-d هل ترى ma itub Ṛebbi ad itub fell-as? Aṭas imusnawen i d-iqqaren belli Ṛebbi sebḥanu, إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ṛebbi ikulli ddnub ay yexdem lɛebd, ad sen-isemmeḥ, ma yella yuɣal-d, itub-d, yesteɣfer Ṛebbi sebḥanu, yeḍleb ssmaḥ, u yefka ddiya. Ddiya tella, ddiya ur ntettu ara, ddiya, yeɛni azal n 2 imelyaṛen, mačči d lḥaǧa akka kan. Tagi zemren ad semḥen dderya-ines, zemren ad semḥen widak yeɛni yesɛan lḥeqq, yesɛan lḥeqq di ddiya-agi, deg idrimen-agi, i ilaqen fell-as ad ten-yefk, argaz-agi ay yenɣen. Ɣef annect-agi tura, qqim-d yelli-s-agi, tura yiwen yelha ad isemmeḥ. Wagi xaṭer ayen yeḍran yeḍra. Fa lmu'min ad isemmeḥ, xaṭer ula d netta ad yaweḍ ɣer ufus n Ṛebbi sebḥanu, ula lɛebd-agi isemḥen. Win ay isemḥen amr-agi Ṛebbi yawm lqiyama, yenna-yak: كلما عفا الإنسان زاده الله عز وجل يوم القيامة رفعة ومكانة. Ad t-isali Ṛebbi deg umekkan. Ṛebbi sebḥanu tani ma yella yeɣleḍ lɛebd-agi i isemḥen, Ṛebbi ad s-isemmeḥ. U Ṛebbi netta i yettsemmiḥen, nekkni qqaren-aɣ-d ilaq ad tsemḥem. Akka kan d-nini d awelleh kan, yeɛni, tamsalt-agi. Aseqsi nniḍen a ccix, weltma-tneɣ tenna-yak yella yiwen iɛawed i tmeqbert n yemma-s, yenna-yak ur k-tečči ara mi iɛawed i tmeqbert-nni, yenna-yak yesɛa iɣeblan deg twacult-is, yesɛa iɣeblan deg baba-s a ccix. Yenna-yak yeqṭeɛ lɛalaqa deg imawlan-is. Tura, tamsalt, yeɛni, anawal. Ula di bnut ẓekka, llan wid yesseččayen, yenna-yak netta ur k-tečči ara. Ih, tagi mačči d lɛadda kan, yeɛni, anawal d lɛadda. Win yesseččen, yeɛni, di ṛṛefɛin-agi, neɣ acu, d lɛadda, bɣan ad fken akka, d ṣṣadaqa ɣef lmayet, mačči d lɛadda yakk, ikcem la d lwaǧeb, la d ssunna. Ma ixdem-itt yiwen, ibudd nniya wakken ad issečč medden, ncallah, ad s-yini wagi i yimeɣban, ncallah, i wakken ad yawi laǧer d idrimen n lmeyyet-nni i yemmuten, lmerḥum-nni, ncallah ad d-uɣalen d lḥasana ar ɣur-s. Wagi, maɛlic. Ma yella ur t-yexdim ara, ulac fell-as, ulac walu fell-as, d lɛadda kan, yeɛni. Ma yella d qeṭɛa ṣilat ṛṛaḥim, agzam-agi, nehder-d daymen fell-as. Ulac ssebba i wakken ad tgezmeḍ iẓuran. Iḥeṛṛem Ṛebbi sebḥanu win igezmen iẓuran. Armi i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: لا يدخل الجنة قاطع رحم. Ur ikeččem ara lǧennet win igezmen iẓuran, win igezmen ayen icudd Ṛebbi sebḥanu, win igezmen, amek i qqaren, idammen, win, yeɛni, wagi Ṛebbi sebḥanu iḥeṛṛem fell-as lǧennet. Di laya nniḍen iqqar-d: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. Win yumnen ṣṣeḥ s Ṛebbi, yumen s laxert, ad iẓur widak i s-ittilin. Widak Ṛebbi sebḥanu icadd-iten. Wṛṛaḥim, ṛṛaḥim-agi ixleq-itt-id Ṛebbi sebḥanu, tettwaɛelleq ar lɛerc n Sidi Ṛebbi sebḥanu. Tettwaɛelleq i wakken yawm lqiyama ad tettwaɛelleq kul amdan. Ad tesseqsi Ṛebbi win i, yeɛni, tt-iwwḍen, atan Ṛebbi sebḥanu ad s-yini aweḍ-it, semḥ-as, win i tt-igezmen ad s-yini Ṛebbi gezm-it, ḍeqqer-it ar times. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d: من أراد أن يبارك الله في رزقه وينسأ في عمره فليصل رحمه. U Ṛebbi iqqar-d: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Ṛebbi yenna-d yawm lqiyama ad ken-iseqsi, ad ken-iseqsi ɣef iman-is, هل ترى tumnem neɣ ala, u ad yernu ad ken-iseqsi ɣef larḥam. تساءلون به والأرحام. Ay, ula d ṛṛaḥim Ṛebbi ad k-iseqsi fell-as. Ɣef annect-agi ilaq yiwen ad igzem ayen icudd Ṛebbi sebḥanu. Aseqsi aneggaru a ccix, s lemɣawla kan, d-iqqim aṭas n lweqt, tenna-k weltma-tneɣ, tenna-k tamɣart tesɛa 90 sna, tenna-k teɛreḍ akka tuẓam, mleḥ 12 ad sen-yefk cwiya lqahwa, tenna-k ma iǧuz ilaq ad tt-id-tesmekti, neɣ ad teǧǧeɣ. Tagi, yeɛni, ma nefhem mliḥ, tewweḍ, yeɛni, lweqt anda yebda yettruḥu leɛqel-is, 90 sna d asawen. Ncallah Ṛebbi ad s-iɣzif di leɛmer, walakin ur yewjib ara fell-as i wakken ad tuẓum, madam yettruḥu leɛqel-is, mačči d lwaǧeb akken ad tt-id-tesmekti, ma smekti-tt-id yelha, ma ur tt-id-tesmektat ara, ulac fell-as, axaṭer Ṛebbi sebḥanu: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, u ad iqbel Ṛebbi, ncallah, Remḍan-agi irkelli, ncallah, u ad d-isers Ṛebbi, ncallah, lbaraka-ines. Ncallah, a ccix, tanemmirt i d-iqqimen yid-neɣ, i d-yerran ɣef yiseqsiyen-nneɣ, tanemmirt i wid iqqimen di tedwilt n wass-a. Ttiɛad yid-wen ddurt i d-iteddun.